Au a tiko vua na dua na somate nikua, vua na dua na noqu cauravou, a leqa na nona itubutubu, ni vosota, na nona lewe ni vale, na watina. Koya e lako sara mai Wainimala mai cake, mai Nacolo. Au tukuna tiko vei iratou na dabe tiko kea, ratou na qase ni Wainimala, Nacolo tiko kea, ke sa na tarai Viti mai na mate qo, era na kalougata era na tiko mai Nacolo. Era na kalougata era na tiko mai na veiyanuyanu. Me ra kua ga ni lako mai na veitauni vata kei na veitikotiko lelevu vata kei Suva, Lautoka, Nadi. Ke sa mani tete na mate qo. Baleta ni o ira era sere bula tu kea na vica na drau na yabaki sa oti. Sega ni na tarai ira e dua na mate lelevu vaqo. Nuitaki ke sa na mani yaco mai, eda na vakaroti ira me ra tiko ga ena veiyanuyanu, ra tiko ga ena veicolo, me ra kua ni siro sobu mai, de lakolako ra mai tao vua na mate levu qo. Qo au tukuna tiko na siga, via tautauvata tiko e dua na tsunami. Na lako mai na tarai ira na qase, o ira na tauvimate, o ira na mavoa, o ira na gone era na cabeta cake na baba, era na drotaka mai na tsunami. Ia na veitalanoa tiko qo sa matata tiko vei keda. Ni sa na rogoca tiko vakalelevu na mate levu qo, na coronavirus, COVID-19. Da kila vinaka na vanua tekivu mai kina, tekivu mai China, sa tete sobu mai. Sa teteva na noda vuravura. Sa sivia oqo e 150 na matanitu e tarai ira. Sa ra sogosogo na nodra border. Australia nikua sa vakarota vei ira kece na lewe ni vanua mai Australia me sa kua ni dua e biuti Australia. Ke o biuta, sega ni macala o na vakacurumi mai lesu tale se sega. Baleta sa ra kauwai tiko vakalevu na matanitu Australia, o ira na lesu tale tiko yani, ra kauta lesu tale tiko yani na mate qo. Keitou na, tou cakacaka tiko, e wase rua tiko na ka tou cakacaka tiko kina, cakacaka tiko kina na matanitu vata kei na tabacakacaka ni bula. Dua na iwase ke se sega vei keda na coronavirus. Ia ko sa datou cici tiko kina oqo, ni sega vei keda na coronavirus, tou sogota na waqa me kua ni lako mai. Na waqa lelevu me ra kua ni lako mai. Sa vakatubui vei keimami kece na cakacaka vakamatanitu me dua tale qai lako e vanua tani. De lakolako na lai kuria tiko na kena lai kau mai na mate qo. Tekivu ga mai vei au, vei ira kece sara ga na vakailesilesi vakamatanitu. Sa tabu na da caka soqo me ra sureti mai kina o ira mai tuba. Ni na raica tiko sa cancel taka o ratou na FNU na nodratou award, o ratou na USP, nodratou soli na tubu itutu. Baleta ni ra lako tiko mai o ira mai tuba, ra na mai tiko vakalelevu vua na veisoqo lelevu qo. E a datou sa vakatabuya, sa tekivu ni kea na nodatou vakatadabu. Datou saga tiko na kena vakalailaitaki na kena kau mai na mate qo i Viti. Tarovi na waqa, na meli, me ra kua ni kau pasidia mai. Tarovi o keimami na vakailesilesi vakamatanitu kece me keimami lako. Sa vakaroti kemuni tale ga na lewe ni vanua mo ni kua ni biuta na noda vanua. Ni kua ni lako i vanua tani, de lakolako ni lai kuria na kena lai kau mai na mate qo. Ia, ke ni sa lesu mai, o ratou na lima na vanua au sa tukuna tiko ya, o China, o Italy, o Jamani, o Italy, Iran, vata kei Spain. O ratou na lewe lima qo, ke o lako mani o lako lai butuka e dua vei ratou na lewe lima na vanua qo. O na lesu mai, de lakolako ratou na kerei iko ratou na tabacakacaka ni bula. Mo na tiko mada vakatikitiki na 14 na siga. Me ratou na dikevi iko tiko. Vosota. Ia na veitalanoa sa tiko na noda vanua na gauna oqo. Ni se bera ni yacovi keda mai, Sa ratou tuvatuvaka tiko kina o ratou na tabana ni bula. Ko sa sogo kina ya na waqa, na meli me kua ni lako mai, vakailesilesi me kua ni lako, sa sega na soqo lelevu. Na yasana dua, ko na yasana bibi, koya ko na tarai, na gauna ko sa na levu sa tarai ira tiko na cakacaka vaka, cakacaka na veiotela. Sa na tarai ira mai na coronavirus. Se bera mada ga ni yaco mai vei keda, sa na tarai keda mai na kena revurevu, baleta ni sa tarai vuravura mai na mate qo. Ni na raica sa ra sogosogo o ira na matanitu Australia, New Zealand, na nodra lako mai o ira na lewena e Viti, lewe ni vanua. Sa ra sega ni lako mai ya, sa via vakamatea sara ga vakadua na noda tourist industry. O ira na cakacaka na otela, na cakacaka na rara ni waqavuka, sa ra na tekivu vakila mai vakamalua na mate levu qo, dina ni se bera ni yaco mai vei keda. Ni sa na yaco mai vei keda na mate qo, e dua na veisau levu ena tara na noda bula. Au a tukuna tiko na mate qo e vaka tiko na tsunami. Na lako mai, era na bula ga o ira na gone, baleta ra na cici rawarawa i baba, na qase ena tarai keda vakalevu. Rogoca tiko na wagulica mo tukuna sa vakamacala tiko na marama minisita. Keda na tauvimate, keda na cegu oca, keda na diabetic, keda na mate ni uto. Keda ya ena tarai keda vakalevu na mate qo. Ena rawarawa ni da tara na noda bula. Sa laurai tale tiko ga mai vuravura, e dua era bula taucoko, era calata tiko vei ira na mate qo, o ira qo. O ira na noda ka lalai me yaco na yabaki 19. Tekivu mai na yabaki 50 lako cake, koya ko tarai keda tiko vakalevu na mate qo. Sa sega ni qai lai lasutaka tiko ya nomu yabaki. Ena lai tarai iko, tarai iko tiko baleta na ituvaki ni noda bula. Vakavo ga ke so yabaki 50 lako cake ra tamata bulabula vinaka. Gauna ya ko, au vosa tiko na program na noa, na vosa tiko na retio, de so beka vei kemuni rogoci au. De gauna oqo me sa da vakamatautaki keda na veitalanoa me veisautaki kina na noda itovo ni bula. So beka vei keda dou nanuma tu me vakalutu bibi, me sa kania vakalevu na drau ni kau. Oqo beka na kena gauna me sa da cakava na veitalanoa ya. Me da vakarautaka kina na mate levu basika mai qo ke mani tarai keda. Tou sa saga sara tu ga vakaukauwa me kua ni curu mai Viti. Na gauna ga e laurai kina e dua na kisi i Viti, e veisau taucoko na noda tou ituvatuva ni bula ena veisiga. Sa na sega na sogo vaqo. Sa na sogo beka na koronivuli. Sa na sogosogo na sitoa. Na sitoa ga e dola, na supermarket vata kei na pharmacy. Sa na vakatabui me da sa sega na rakavi. Sa sega na soka. Sa na vakatabui me da kumukumuni vakalelevu. Ya na veisau ena kauta mai na noda bula ke basika mai vei keda na mate levu oqo na coronavirus. Na gauna oqo da tou saga sara tiko vakaukauwa me kau laivi, se rawa tiko kina da soqo vaqo, rawa tiko kina na qito, se na tou na qito ga na Maris Seven, se na lako ga na Coca-Cola, baleta ni sa sega ni basika tiko vei kedatou na mate levu oqo. Na gauna ga basika kina, qito lelevu kece oqo sa na sogosogo. Sa na sega na sotasota lelevu vaqo. Sa na sega ni rawa na veitalanoa ni baleta keda na noda bula, na bula ni veimaliwai. Na dau veicurumi vale. Na dau dabe vata na gunu yaqona. Sa da na yalana na veitalanoa ya. Ke tu beka so tale na ituvatuva ni cakacaka ni gunu vini yaqona, ia sa da tiko vaqara yani. Sa na sega na ko sa da tu cakava tiko na gauna oqo. Ia eso na veitalanoa me da veisautaki na noda itovo ni bula ni se bera ni yacovi keda mai na mate levu oqo. E dua na veisau levu ena kauta mai vei keda. Me da vakavakarautaki keda tiko kina. Let us be prepared for the arrival of coronavirus in our midst. Our lives will never be the same. So let's be prepared for that. Da kua ni vakawalitaka tiko na veitalanoa oqo. But sega ni gauna me da veivakarerei, Da sa matata tiko na ka eda dodonu meda cakava, na sava ni liga, meda kua ni veivolekati, de lakolako so e tauvi ira, qai da tarai ira yani. Na veitalanoa kece ya meda cakava tiko, me sa da vakamatautaki keda tiko na gauna oqo. Sa na sega na lululu ko sa da cakava tiko na gauna oqo, me sa da vakabula ga yani vaqo. Koya na ka taucoko ya me sa da tekivu vakamatautaki keda yani ni se bera ni basika mai na mate levu oqo. Vakabibi keda na sa matua toka noda yabaki, noda sa tekivu saga oqo me tu vakavinaka tu noda bula ni se bera ni yaco mai. Caka tiko na veitalanoa, so era tukuna tiko na veimate ni veidraunikau. Na ka ni daukuta levu na matetaka. Me sa da tekivu gunuva yani vakawasoma. E levu na ka ya me sa da cakava yani. Keda na uabula, da sa vakalailaitaka na ka tavako sa kau laivi. Na gunuvi ni yaqona. Meda tu vakarau tu noda ituvaki ni bula. Ni se bera ni lako mai, de lako mai o koya. O koya na raica ga o koya sa malumalumu rawa toka. Na totolo sara na liliva mai. Vinaka vakalevu.